Bienvenidos, muchísimas gracias por estar acá, por traer a sus animales, no los tienen que tener ahí al lado, pues realmente solo con que pongan su energía en que les llegue, pues va a estar súper, súper bien. Airflow es una energía realmente muy linda, es una energía de la tierra, es una energía en la que te conectas a los flujos de la tierra y bueno, pues en realidad la Tierra tiene miles de miles de miles de regalos. Entonces, esto es como algo muy, muy grandioso. A mí siempre me ha gustado la Tierra. Entonces, quizás por eso me he sentido muy como familiar o quizás muy en casa con estas energías de Airflow. Son energías como muy fáciles para mí también de pronto por esto mismo, de que siempre he amado así como la naturaleza, los árboles y demás. Nuestros animales son parte de la tierra, nuestros cuerpos también son parte de la tierra. Entonces, en verdad que esto, como reconectar con estos flujos de la tierra, trae como unas energías muy, digamos, como potentes a tu vida, porque pues la tierra es abundancia, la tierra es felicidad, la tierra es gratitud, la tierra es potencia. Si quieren saber un poco más acerca de estos Airflow, estuve dando como una serie gratuita de Airflow hace poco, donde vimos como 7 diferentes energías y vimos algunas. En realidad la tierra tiene muchas, muchas más. Entonces, estas sesiones son eminentemente energéticas. Puede que hable, puede que no, no porque no hable no está pasando en realidad nada, sí va a estar ocurriendo. Entre más relajados estemos, más vamos a recibir y también pues más van a percibir que permitir que sus animales reciban. Porque pues muchas veces cuando estamos ahí estresados, angustiados y todo esto, pues tampoco estamos siendo como un espacio energético que permita que nuestros animales reciban. Entonces, digamos que lo único que tienes que hacer acá es relajarte, simplemente es cierra tus ojos, ¿sí? Toma una respiración. Si te quieres quedar con tus ojos abiertos, está bien. A veces solo es más fácil entrar en la mente, muchas veces con tus ojos abiertos. Así que cuando, por ejemplo, tomamos las clases de Airflow o recibimos como toda esta energía, pues muchas veces también es como con los ojos cerrados para que también entres un poco más en tu interior. Y vamos a pedir, empezar a pedir a la tierra que se lleve todo aquello que no permita que recibamos de esta sesión. Y también vamos a pedirle a la tierra que se lleve un poco esta energía de la mente, un poco más, un poco más. Vamos a pedirle a la tierra que se lleve cualquier energía de mente que se haya puesto en los animales. Y listo. Ayer salieron unos flujos como de vida, de felicidad. Había como mucha energía de tristeza en animales que estaban acá. Perdón, vamos a ver qué energía sale hoy, si la misma o si otra diferente. Vamos a empezar. Pueden pedirle ustedes también a la tierra que corra estas energías en sus animales.
No, y está llegando también como una energía de más vida, como airflow de vida, airflow de como de regeneración. Permite que esa energía esté ahí. Incluso también permite que entre en ti. Y tierra, llévate todo aquello que no te permita como ser como ella. Ujú. Y es como si esa energía estuviera entrando como por las patitas de sus animales, y vamos también a activar el airflow de conexión con la tierra de tu animal, con mucho más contacto con la tierra, incluso también para ti. Permite más. Y me sale como mucha desconexión de los animales con la tierra y mucha conexión de los animales con la mente. Entonces vamos a pedirle a la tierra que se lleve esas conexiones y que permita mucha más conexión con los animales desde la energía de la tierra.
salen, sigue entrando como esa energía por sus patitas, incluso como por su cola. Y ahí otra vez viene la energía de vida, de creación. Llega la energía como que hay algunos animales que se sienten como desocupados, como que quisieran como crear algo más, hacer algo más, porque viene mucho como la energía de que ellos también pueden crear contigo. Ay, como aburrimiento en los animales, pero no ya de tristeza tanto como sale ayer, sino como de desocupe, como, como que ellos también tienen mucha energía con la que te pueden contribuir y como que los haría más felices crear contigo. Hay una energía de comunión, como que también es requerida, como comunión entre ellos, la tierra y tú con la tierra, tu animal con la tierra. Y puedes empezarle a preguntar a tu animal, ¿qué te gustaría crear conmigo? Y puede que ahorita no te llegue nada, pero como que síguelo preguntando, ¿qué pueden crear juntos? ¿Qué pueden crear juntos con la tierra, para la tierra?
Otra vez conexión. Y luego como entusiasmo por la vida, entusiasmo de vivir, tuyo ni de tu animal. Y ahora como energía de recibir, recibe de la tierra y permite como que tu animal reciba, no sabemos qué, sin mente. Como que reciba el flujo que va a crear más para él. Conecta a tu animal a la tierra. Como que el animal también se sienta sostenido por la tierra. Ya tu animal no está solo. Incluso cuando tú no estás con él, tu animal está sostenido por la tierra. Vamos a activar ese flujo más. Es como que si fortalece a tu animal, como en esta conexión con la tierra, como fortalecelo al saber que es uno con la tierra. Fortalecelo al saber que la tierra también sostiene su espalda, que la tierra también lo abraza. Pídele a la tierra que abrace a tu animal o a los animales, la Sandra que está en la veterinaria, que la tierra abrace a todos los animales que están ahí. Incluso permítete tú ser abrazado por la tierra.
cuanto más comunión y cuanto más conexión hay disponible desde ese espacio. La tierra te abraza, abraza a tu animal, pide que se lleve como cualquier sensación de soledad, de debilidad. Y siente la potencia de la tierra mientras te abraza, el cariño de la tierra mientras te abraza, y mientras abraza a tu animal. Y sea el espacio como de la comunión y la conciencia que lo permite. Cuando más tranquilidad, como que esta energía le da a tu animal. No estás solo, no es débil, no depende de ti. Está con la tierra y la tierra está con él. Quizás la energía va a correr para algunos durante otro momento, o quizás bastante más. Por ahora vamos a terminar la sesión, pero permitan que corra todo lo que tenga que correr. Muchas gracias por traer a sus animales acá. Mañana voy a hacer otra sesión en la mañana. Les avisaré, Laura. Muchísimas gracias para todos. Qué bueno que ya está roncando la perrita. ¿Cómo están? Muy bien, muchas gracias, Pau. No, con mucho cariño. Muy bien. Que te Gracias, Pau. mejores. Que Gracias. sigas mejor. Gracias. Gracias, Bye. gracias para Gracias. todos. Chao a todos. Besitos. Gracias. Bye, chao. Besitos.